Ҫулла ҫитсен пурте тенӗ пекех шыва кӗме юрататпӑр. Шыв хӗрринче сахал мар вӑхӑт ирттеретпӗр. Енчен шыва кӗмелли вырӑнӗ пулсан. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансене чылай ҫул ҫак ыйту канӑҫ памасть. Ӑна татса пама вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевран та пулӑшу ыйтрӗҫ. Ыйтусем чылай, хуравӗсем вара ҫукпа пӗрех. Олег Николаев Ҫӗмӗрлере чи малтан Сӑр хӗррине тата кӳлепеллӗ пӗве патне ҫитрӗ. Сӑр ҫыранӗнче шыва кӗмелли вырӑн тума палӑртаҫҫӗ. Ӑна хӑтлӑх кӗртме республика ертӳҫи иртнӗ эрнере хушу панӑччӗ. Анчах ӗҫ-пуҫ вырӑнтан та хускалман иккен. Пӗве таврашӗнче вара лару-тӑру урӑхларах. Кунти тавралӑха илем кӗртме пуҫланӑ. Кану лапамӗ тӑвас шухӑш кунта тахҫанах пулнӑ-мӗн. Укҫа хывакансем пулман иккен. Канупа тата ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене тӑсса ямасӑр татса памалла, терӗ Олег Николаев. Хулари ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пысӑк тӑкаксем тӳсет. 13-мӗш котельнӑна 1986 ҫулта хута янӑ. Вӑл пӑспа ӗҫлет, 26 нумай хваттерлӗ ҫурта ӑшӑтса тӑрать. Котельнӑра икӗ кӑмака ӗҫлет, анчах ӑшӑ тытӑмӗ юхӑнсах кайнӑ. Хулара ҫӗнӗ йышши кӑмакасем те пур. Вӗсене пӗлтӗр ҫӗкленӗ, инкек пулсан систермелли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Шыв тасатакан тытӑмпа та паллашрӗ Олег Николаев. Паян вӑл ҫавӑн пекех Элӗк тӑрӑхӗнче те пулчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр.